Kardom, Nilimonjorong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Ihum espresso ahem konglong ahir ing tangrak pen kachingkoy. Phaikuni ni phaingkorai CR ni anarlopor phaikhre hini apor Bokolia police station ke parlo tichom arong mati Silveta pen parchon angden ihum hem konglong AS01 EV7595 agari Bokolia pen diphu an duty kache dam ahut men katiwar mati steering fielded amat je pharle phaklu bonta kopai ke mi pen ajok inuta arenga hu kiso avela bangso agari katiwar abak Bokolia Rajapathar Tiniali High School along assistant teacher Klembom Abangphu Sohodev Das. Nonamat bangso kachingkoy ahem konglong Bokolia Police atumsi chepari deng ponlo. Fuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong News. APH halsi ratcharia song atum pen puthot mon rongpi arong arada panchek adolong kikim pipon. Phaikuni ni phai inkoyarni dehori mon rongpi arong arada phan APH halsi ratchari asong atum pen chek adolong kerap ki pipon pen kikim pi patang pipon si ingpupon thu. Lason si duar bagori constituency arlo along kedo dehori mon rongpi arong along kedo aratatum lapu parai harai kachilengji aphan angbong chitim chet along dehori alang roi krong put pen ajok aju phirlo kache helat munit atum lapen kecharli au somar atum akisung thekpon long si APH halsi atum pen chek adolong kera pipon si APH halsi atum pen lapu pu kachilengji aphan chek adolong kikim pi patang si halada kedo arong asar pen si labangso adolong ingpupon lo laben halapu duar bagori APH halsi spokesperson Bristol terang pen sitami jongdak pen iam Richard tok bia phan mate Karbi Anglong Autonomous Council mate team Karbi Anglong atum aphan development amen KN ington melu pusi APH halsi duar bagori spokesperson pen thanpon atheke dehori pen deithor ankachi lengji aphan iam Richard tok bi ningkan phopar eta non anda nanglitum aphan mesen atowar mesen avi ningkreng ahun adu barlalote ingkhan langbung ajosi chehelat ponnang anparta non pu mesen atowar puke chehelat ponlong lelang pusi ningje pon lapen labang swasai chek adolong mate ke klem pachun pon thu along alohi aman pen kache tongdon atum lake Robinson Teron GS APHLC Central Committee Bristol Terang APHLC spokesperson Rodason Rongpi atum che tongdon lapen kijutsi Marian Teron pipen kachoro alam thi thanpon si mesen pen bang somai pachun ponlo Kajironga pen risaning ti Karbi Anglong News Ipukang tung la puhen lo je development amen ben development aman si amasni tum theklong le pin la kidam tang seme niliphan tarapung arata tum niliphan biota nang PC do an seme ningme ningdo penang charam thasar pota nang chuni do tanili ja kongde mas ni rabun thekadelo alang tum towar kache sela konada development lo malaki school seme nili tum bearong school ni tum thekdam long lo I school of hanke mam si hup thip pena jo hadak luthan bang ta de lo lon thadang pida ata de lo la penki ke charli o suman same ningkan trok senior ke ba muar dum same longli an ki tum si chihung rong lo posini le phanang hadang nang than lo hadak ame kar tum lage ning du golam lo development amen pen development kona se thek dong lo Karbi Anglong rat tum pini sona so chata de long ke rat chirung resi APHC palam non ko ke wangbe de ni tum la tum claim de lo pulan tum chipindak dam de dake राजनीति की पथुया काम आसे अबे लाके कुपी पोसिनी तुम Richard Tokbi MSc sarvan EM sarvan ni tum bagun tang lo pen pahai tang lo dagara tum pulute alang li phan ninga che theben se pahai lo la boson sa ka chata de long ki si galang li pharo si pinanya polo sabe pini la boson ka panang kuk ang deng nang le roka masi la boson ta deng nang kok lo dagara ta tum dagaro nga sara tum dagari so ejang tum dalo lamang ki nasi development amen ben rat phan ka chung thui king ton milo busin li puji ladak hala dai thor Saturday market pen weekly market pen non ladak la daihuri rong piso rong la pen sinar arongan tok lok lo towara we pinili dun theklong lo gedi komane ani marli mane ituma asong jor song si usu pa the pen non ma emergency pon nai puta a pia so tong towar ki thilot puni pini acham tong dam ji puni pini laboso nang denga towar ta nondu sitami Richard tok binang claim pi pen ninga che the pen alang li phan pahai elu phurun hiniam pa hai elu ta kona lo pinian ke towar ke duke komentu si claim lang nang li komentu si doktor turam long hapu doktor eta degree alang li kacho dengdun la so amana lang li kachera khilang amana lang li kechepa dulang kacherai lang komentu lo nang li ke claim po kona lo education kaching thur ke itum Karbi Anglong ke damtang education hala so literacy rate tamta ha ber si tu kupusi kona sia peace and development lo where is peace and development kona la kaching thur ke theklong kona lo ningkang sampo labang somuni jong si kiso kyun epen si kachelang dam dam po dak doktor we la somuni ning sami ma hadak ning alang li hem ahem tun long ningkang sam du ima awi
lasi nili puye bangke nale tuma government la rada phan parivartan kaching thura men pen la bangso kachung thui bang ing ton milu nili puye bangke asi dagarat phan kachuru pejur pen sinilam thile Washington ko kadom Karbi Anglong Youth Association Molongom Aji Regional Committee kaya VRC asong atum pen ke kan kacepati kibi ponje aphan pherang ke amai long pen birda pache thang pedupon dong mukang along ni phai ingkoy arni kaya VRC asong atum pen non kewangji mati jong ni phai trok arni Karbi Anglong adang anaphan isi ke kan kacepati kibi pedupon je aphan pura pherang ke amai ing ni ponsi labang so ke kan kacepati ke padupon je aphan chisik chedang pedupon bomlu lasi labang so ke kan kacepati ajai me ke padupon je laki mati jong ni phai trok arni pangcheng ponpo lapen labang so ke kan kacepati ke padupon je along mati jong ni phai trok arni abang ke offline cepati pedupon po lapen thu online kacepati sitami pedoponji labang so ke kan kacepati adim laki denarong pathua klamalong si pedoponji lasi komat ni online pen kacepati dunji aphan aning ke hang abang do pulotangte 7896042452 a number along humri lo pulotangte chini ponji pusi pherang ke amaya long pen nang pachini dun phuloni pen oru ningti kathar Karbi Anglong News Kardom Aprang si nilitum Karbi Anglong Youth Association na hinpen perangke tuma phana por pen ang chitong dun the pot juro parlo lasi nilimen thare Bikram Singnar nili non matke Karbi Anglong Youth Association nong regional amai phulo alang ni lapu bangke kongchun banglo lapu bangke dun mai phulo lasi nilitum non perangke han ka chop phanang kok athepi bangke lapu hinlo non nilitum kewangji matijong niphai trok arni den arong pathua klamalong arong winter breaking dance championship nilitum Karbi Anglong Youth Association hin pen organize pon lasi nilitum pherangke han ka chop phanang ko kalam thike la puhinlo kunane laso alam ke ledet adim ta dokok ta hai lasi pherangke ajai mek pen nilitum than bachini lo komat ne bang pu jongsi chepate don aning hang bolote nilitum along nang contact ame hada given number de lasi nilitum join fee abang ke single do lapen group do single apan mange nilitum 600 sekian lapen ke group abang ke nilitum 1000 lalo Indegi ko rahini hojai Karbi freshers come social meet ke paman pon hojai Karbi Locharli asong pen patir piponsi hojai Deshbandhu Vidyapit Higher Secondary School along kewangmi akorte ingjir atumaphan kangthum karne ajai me kedeng pon HKSA me phudhoni ram hansea hin pensi mai che pahem phu ponsi mai pangcheng ponlo labang so amai along alohiaman pen thang sing ti mung KSA me phu hojai along KSA me phu amari matum lapen GGKSA ABVP hojai unit Dimasa Student Union hojai Rangsina College Union body Samson Ingti College Union Dongkamukam Rangsina College Union pen chenglok penang anke the kidiga tum chetong don rinti labang so amai along ko sonsi non akimi kewang atum ke do ke thak nangjima kachire mek pen ko sonsi ke do nangjima bidi sore chethan chimun dekang lapen non eprang an susi kapaprang don thekje aphan pura abarim HKS klembang phuatum pen sidami bidi sore than dekang si nilitum hojai Locharli asong pen kadukawe media kewang korteng jirtum an bhansame nilitum kachupachini mate peneng la ningkan surini ra hini apharma nilitum hojai Locharli asong pen labang sonitum kewang mi tum bhan ki thik pipon akardom kadobe phana pajir lo kardom nilitum peneng asengkan surini ra hini nilitum kadukawe student dak hojai college junior college nilitum pangrum pet pencil bangso ajai nilitum ajai mek deng ponlo la penilitum alpini ladak kachathan ka chimumpon ke tum anso se dak hojai lo kacharli kewang ang tan pen kewang tum dak hojai lo na kacharli kewang pen anso se nilitum stame litum mithanga dim ke dam pen hemi read la pen itum muni tum han anso se kachathan chimum thek je phan sinilitum chathan chimum pon lo la pen la bangsong bong stame nilitum aphan ngachera makchito dun thepik nilitum advisor pen chenglok bidis belek nilitum pen aprang x atum pen saminilitum phanang chathanang chimum pon lapen alang litum man saminilitum ningching sampik lo labang sonilitum phan nang ke thanang mun pom pen labang song deng anilitum phan nang pe man pon thega pot
la pen nilitum ahok dalake punang kok po nilitum mainly ke nilitum student hiansi kacukalek la pen nilitum CM sarlong penstame longpon iglo la pen belek sumnitum dihinamu pustame longpon iglo la pen sinilitum la bangsa kam kapichun ik la pen nilitum hojai long kisung ke dupiglo jisimet pet ke nilitum dak boys hostel pustame ave pini nilitum meeting doji pini pustame nilitum bang adem si kacharli adem nilitum hangdam nangji jisimet pet nilitum dak hojai lu charli asong nilitum advisor pen chingnot kaduk ave nilitum baching honle Dr. Tuliram Nohang nilitum CM sar phan nilitum hin pen kachuni rikang tunga bang ke nilitum phan ladak hojai long boys hostel la pen ladak nilitum phanak nakim pipen nilitum kaduk ave stame dak chingwai chingsai pen chinglok la pen Karbi Anglong pen kisu kachewan pustame dak boha misen kedo je phan siniltun pen tuning ripon lo nilitum bang pharo ke thom abad do nilitum non fresher student that pen kadok ave pen nilitum bang pharo pho abad do ji dak pini ka chetong arat